have the chairperson. Aha mukoro ogu, Meeya w'orurembo rwa Mbarara kandi obaire ari omugyenyi mukuru ashabire abashomesa kukora emirimo yaabo obwo barikukuratira engyenderwaho ez'emicwe hamwe n'emitwarize y'abashomesa. Nigwo murimo gwaitu ahabw'enki itwe turi aha. Abantu batariraara kubi kandi turi aha turi baanyineeka. Hariya hariyo eihwa turiiheyo. Hariya hariyo eihega rikiikami turitebeekanise. Ogu hoona nayongyera agira ngu okweguza sente omu banka zitari zimwe na zimwe ni bimwe aha bintu ebizingamize entunguuka y'abashomesa omu ihanga. Baine akarimi ninka waaba oriyo noyenda kukwana omukazi. Ha! Ha! Nikwo orikwegambaho ku oine ebizimbe Kampala ku ndi mutabani wa Museveni, Kakyebezi owaitu ku turi abagaiga, ku ndikukuteera ekishuba. Ogarame ahansi oteeteekateekye. Kwonka bambe omu by'enshashura aha muheru, noija kugyenda nooyeragaza aha kibunu. Abarikwebembera ekibiina ekirikugaita abeegyesa ekya UNATU ahabwa Mbarara City hamwe na Mbarara District nabo haine ebi batugambiire. Kandi much as we are not kufana kugira ngu gavumenti one date kandi nawe orikurya ngu okore omurimo ogu oshemereire kugira ota kukora otakagira ngu twatega omu k'omushaara kandi na n'omuntu n'obwire bw'okugira ngu twagira ngu tugarukeyo nabwo waguma nkahi omuka so UNATU tekwenda abanafu. Nimbateerera omuranga nari shi twine omuranga gwaitu tugambire abakama baitu. Omushomesa naashomesa emyaka 30 ari omu kiraasi atarikubaasa kwongyerwa aha idaara nari atarikubaasa kutunguurwa kandi aine ebihandiiko ebirikwetaagisa. Ninteerera omuranga bakama baitu abarikutukira ba CAO, DEO, District Service Commission n'abandi ngu haizire teacher policy, omushomesa natunguuka kuruga ahari education assistant to aza aha senior teacher, aza aha bwa deputy teacher aba head teacher. Gavumenti ku yaakutuyamba promotion ladders ezo zikabaho, omushomesa yaayenda ebihandiiko ebirikwetaagwa bamupromotinga nari shi bamwongyera aha idaara. Ekiro ky'abashomesa nikijaguzibwa buri mwaka aha biro bitaano by'okwezi Kwikumi kandi omwaka ogu kijaguriziibwe ahansi y'omutwe ogurikugira ngu okwongyera omutindo omu bwegyese kuri omu ngaro z'abashomesa. Ahabwa TV West, ndi Elly Akiza.